nahani nungthin jabukta haibadi moregi jaga aikoigi IB haraga khangnaba aikoigi Manipur police ki berek sembadu ko berek ki semba sagatpa infrastructure ki wilas thabala nung lai moi puwa driver hinderman bu pharaga puraga gari su mai thabirakpa masa bu su yam tatina phubirakpa asigumba si hairiba miyoi lichat nate haibase masi hamda thamjage anaki matang jati tolerate tawoi ekoi maitai pangan ekoi su unity lei ekoi gi strength lei chapchaba maitai pangan ekoi sonde haibase ngasi bu hairiba adumba ba khulai bai basing ekoi gi gari mai thabda sendariba mi phubda sendariba sing ado aduna khangjan biu anadi ge ba samai pansi Manipur bazaar bu set tawgani amadi tandu loyer order pusulakpada mateng pangani aduga ekoi gi insurgency thengbada ekoi gi mayok nagani na laibne ba aduga adum insurgency jing adu thongna makoina sogotpa man gi thong chathari base masi kari gidan ejenda ibno Manipur tapak ki lamje muthadage chari ibra samai panse si wahang mahani gi aduga number 2 masida sarkar ki poverty oiriba Manipur ki aduga Manipur police ki proper aikoi gi kai jaga da oiriba aduda sem sa matamda sensitive ne khangam mafam dudi kari gi makoi bo set to raga thabuk sonda bano hayeng da miyo phaba matamda difini phuyen kai changsale ba phulama ki kan chanto eba aduma ba hairiba han rescue to biya ba matam memam phangi kan biya ba matam mem phangi aduda hairiba positive makoi gi lapses legi ba moi ignore to ki ba makoi se kari aduda leirum ki artha leite aduda security department leiri ba se kari gi damak dai makoi se hairiba positive public ki taxing sina hairiba positive makoi da moi gi kai oiribani aduda aikoi public nak pangam ngamoi da oiragati makoi aduda security department leibirano ba हाइबा साइवाई एरिया सिदा गक्ता फयेंगुम बदा संक्शन बबा तन फयेंग असि इम्फाल दगी डिस्टेंस केसु कैम याम लाउ ते किलोमीटर 25 30 हाइबति अराउंड साइड बदले लेरम बदा नखनजै सुम सिगुम जगा अमा पदा मी अमा फानाय होना मतम द जिफी कुंथानि बुगा संक्शन लगा फुल्लम एतो ऑपरेशन तो अकी खंग छातो एबा ममांगा पुलिस ऑफिसर अमा लेखिदा बदा पंगन सिजिन नबि अदुमैना मखोय चेनरि ब खुदिंग मक्से मखोय चेनरि ब नहांगी थोदोक तो चेनरि ब मिफा बै पुन द चेनरि ब हाइबा कोगी कुकी गी sakang da baklai bai basing ado adu phaba aikoigi tangta humdu thobugi manungda leba miyam khangna moi phaga da ni puthokadobni adu puthokta taraga de aikoi masi consequence lenga amadi ko haiba adu magba plai bai ba kesu phajaroi maitai pangan aikoi humiliate aikoi yam tawra khaga la aikoi tolerate tawra sigi matang sida tolerate tawroi aikoi masi aikoi akan bo phun mi thamjari si